Kõigepealt ütlen alustuseks, et siin on ka minu meiliaadress, et kes soovib seda presentatsiooni endale või kes soovib endale Krasimiri presentatsiooni, tõenäoliselt me paneme selle üles ka oma kodulehele, võib mulle meili saata, et minu üks selliseid põhimõtteid on see, et informatsioon peaks olema alati hästi avalik, informatsiooni kinni hoidmine on nagu selline egoismi välja ilming ja mis ei anna mitte mingit kasu ja kus ma sellele järeldusele jõudsin, kui ma kunagi lugesin, et hiinlased avastasid paberi 700 enne seda, kui see ülejäänud maailmas levima hakkas. Ja siis ma olen mõelnud, et kus maailm oleks praegu, kui Gutenberg oleks trükipressi teinud 700 aastat varem. Nii et siis võib-olla see praegune kriis oleks juba ajalõpikutes 500 tagasi olnud. Aga täna ma olen siis ise endale võtnud sellise küllaltki raske ülesande, rääkida teile õnne olemusest. Tähendab, loomulikult mul ei ole vastuseid ega tõe monopoli, aga kuna teema on huvitav, siis ma loodan, et see ka teile ühteist pakub, sellepärast, et õnnega on inimesed silmitsi olnud ja nii-öelda rinda pistnud juba ka vanast Kreekast alates. Juba Aristoteles ütles, et inimelu üks kõige tähtsamaid ülesandeid on isikliku õnne leidmine. Nii et see on teema, mis kindlasti kõigile huvi pakub ja nagu ma ka oma tutvustuses Facebookis ütlesin, et õnnelik olemine on tegelikult enamus meie tegevuste taustaks, kuigi seda võib-olla niimoodi ei sõnasta. Ja tänane presentatsioon on siis nii-öelda minu subjektiivne vaade õnnele, mis sisaldab väga palju ja mitmeid ka teadusuuringuid, sest alati on hästi kasulik uurida, mida teadlased selle kohta arvavad ja lisaks ka, mida nii-öelda maailma targemad pead ütlevad. Ja teatavasti on niimoodi, et iga suhtlusakt mõjutab inimesi, nii et kindlasti mina ei saa võtta vastutust, kui keegi midagi hakkab pärast teistmoodi arvama. Aga üldreeglina inimese areng muide ongi see, kui inimene muudab oma senist uskumuste süsteemi. Sest enamasti meil kõigil on mingisugune uskumuste süsteem, me arvame, kuidas maailm peaks käima ja on, ja vähe sellest, et me seda arvame, hästi oluline on enamasti seda teistele selgeks teha, mis muidugi on ülesanne, mis kunagi ei jõua tulemuseni. Aga alustame sellest, et mida siis nii-öelda targemad pead on öelnud üldse õnne kohta. Et minul endale meeldib selline definitsioon, et õnn on nagu õhk, teda pole näha ega kuulda, kuid tema sees on hea olla. Ja miks ta mulle meeldib? Sest ta on hästi sarnane, kuna õhk on, kui õhk kaob ära, me kohe tunneme seda, et midagi on nagu puudu. Ja õnnega on samamoodi, et kohe kui enam õnne ei ole, oleme õnnetud, siis me midagi märkame, midagi on nagu ära kadunud. Miski asja ei klappi enam. Või siis selline lause, õnn on nagu liblikas, mida rohkem sa teda püüad, seda rohkem ta sul käest libiseb. Aga kui sa ei pööra talle tähelepanu, tuleb ta vaikselt ja istub sõõlale. Et see on siis nagu see paradoks, et isegi eesti keeles on ju olemas raamat, et sa saad selle, millest sa loobud, et siin on oma iva taga, mida ei saa nagu sõnadega väljendada, seda pealt ise kogeda. Muidugi on mul siin kohe väga tõsine trükiviga, sest eile, kui ma seda presentatsiooni üle vaatasin, siis ma vaatasin, siin oli Viktor Frankl, üks minu lemmikpsühholooge, on selle mõtte välja öelnud, kes ütles, et elu kõige tähtsam ülesanne on nii-öelda iga tegevuse juures mõtestatus. Ta oli siis psühholoog, kes oli kuskil 40-aastane, kui ta 1940 võeti sakslaste poolt sõjavangiks. Ta oli sõjavangis, ütles, see oli tema kõige kohutavam elamus. Ta on sellest kirjutanud raamatu, kuidas sult kõik ära võetakse. Ja ta kirjeldas, mis moodi inimesed, kes mõtestasid elu lahti, suutsid vastu pidada sellele. Ja kes ei mõtestanud, need surid päris kiiresti ära. Aga miks ma sellest nagu räägin? Siis tuli välja, et Viktor Frankl on selle lause öelnud, aga 120 aastat varem ütles seda üks kirjanik ka, ma võin isegi nime teile öelda, see oli Nathanie Avthorne 19. sajandil. Aga teatavasti on kõik targad mõtted enne juba ära öeldud, et ega väga palju minul ka täna mida uut ei tule. Aga minu ülesanne, ma tahaks öelda, on eelkõige see, et me sellest natukesest majandusest, ärist, mis on ka väga oluline, see on üks osa, et me tuleksime välja nii-öelda siia teise poolde, ehk nii-öelda ka ise endaga kokku saamisesse. Et ma nüüd tulin, see hakkasin kohe nii-öelda kiirelt ja järsult rääkima, aga ma korraks ka katkestan ja ma tahaks teha sellise publiku kontrolli. Et nii nagu arst, kui ta on haiglas, mõõdab patsientide temperatuuri kraadiklaasiga, siis mina mõõdaks ka teie seisundit, ehk ma paluks teilt nagu käega märku anda kolm võimalust.
et esimene jätame käe alla, et noh, et okei, istume siin ja vaatame, et noh, et võiks ära minna, kui oleme edasi, siukene pigem on nii-öelda negatiivne seisund, siuke tavaline keskmine seisund, tõstame käe niimoodi poole peale, et niukene, et on okei, et noh, vaatame, mis ta räägib siin ja pluss käe tõstame üles, kes ütlevad, et see on hea ja õige asi, et ma siia täna tulin. Et paluks anda korraga käega märku. Oi, see on nüüd küll väga, väga meeldiv. Ma püüan siis seda sama asja nagu edasi jätkata ja ütlen saladuskatte all, et kui ma nagu lõpetan, siis tegelikult me võibolla veel ei lõpetagi. Et võibolla tuleb meil ka veel üks üllatus 15 minutit ja võibolla isegi kaks korda 15 minutit üllatust. Nüüd ma tegin küll hästi kavala nõksuveks. Nii, õnn on armastus ei midagi muud. Kes suudab armastada, on õnnelik. No armastus on oma, et tõsine teema, mille üle öeldakse, et ei olegi võimalik nagu vastust anda, et filosoofid püüavad selle arutleda, teadlased püüavad arutleda, teadlased on teda komponentideks jaganud, seal on seal kirg ja kohustus ja lähedus ja erinevad asjad, nii et see on omaette teema, aga kes on selles tundes sees, see saab väga hästi aru, et see on hea tunne, eks? Et seal ei ole mitte mingisugust kahtlust. Õnnelikkus on nagu lumesadu, see tasandab ja katab kõik, mis oli enne seda. See on ka päris huvitav, et alati on lihtsam rääkida negatiivsetest asjadest. Et noh, ka ärevusest on loengud lihtsam pidada kui õnnest, aga sellist ütleme ärevuste ja negatiivsete sündmuste puhul on nende läbi töötamiseks psühikas kaks võimalust. Et üks on see, et sa siis noh, piltlikult lähed psühanalüütiku juurde, räägid, analüüsid ja lahendad selle ära, et selle sündmuse emotsionaalne jõud, mis su psühikale tuleb ja mis sunnib selle peale mõtlema, noh, nii-öelda ära lahustuks. See on üks variant. Aga teine on see, et sünnib midagi niivõrd positiivset, mis tõesti katab selle ära ja see enam ei maksa mitte midagi, nii-öelda see negatiivsus, mis seal all on. Kõik tahavad õnne heaolu, keegi ei taha valu ja kurbust, aga vikerkaar ei teki ilma vihmata. Ei ole mingit kahtlust, et maailm koosneb vastanditest. See on siis need yin ja yang ja kõrge ja madal ja absoluutselt ühtegi asja ei ole see, millel pole teist poolt. Nii et õnnel ei oleks tähendust, kui ei oleks õnnetust. Natuks aja pärast ma ka räägin, et on jah, et see on selline tasakaalu seisund, et iga süsteem proovib püüdleb homoestaasi poole, mis on tasakaalu seisund, mis on ka omamoodi õnneseisund, aga põhimõtteliselt on maailm koosneb vastanditest. See mulle ka väga meeldib. Milline õnn on rääkida, mida mõtled ja milline piin on mõelda, mida räägid? Vaadake, kui te kuulate poliitikuid, kuidas ta alustab oma lauset, siis ta vahepeal, ma kohe tunnen, kuidas ta analüüsib ära, et kas see nüüd kõik on poliitiliselt korrektne, ega ma millegi vastu ei eksi, siis tulevad mingisugused sõnad vahele ja siis läheb hoopis kuskile teise kohta. Sest mõte tuleb üks, aga ta ei saa seda nagu välja rääkida, sest äkki see pole õige. Seda võib ka minul muidugi mõnikord juhtuda. Vähemalt on siiani palju juhtunud. No nii, ma ei tea, kus ma selle pildi leidsin, aga ma võtsin riski sellise panna. Tõeline õnn ei maksa palju, kui tema eest tuleb maksta kõrget hinda, siis on see võlts. See on nüüd see sama küsimus, et kuld ja õnn, et mis on nendel omavahelist seost? No kindel on see ja absoluutselt, et kõik teavad, eks ole, et raha ei too õnne, aga siin on olemas omad seaduspärasused. Tähendab, esimene seaduspärasus on see, et kui inimene saab palka juurde, ta on õnnelikum. Siin on mingisugust kahtlust ja isegi uuringud on selle kohta tehtud ja seal on hästi selge piir, mis maani see on. Et varasemal ajal oli see kuskil 2500 eurot. Et kui sul on palk 1700, tõuseb 1900 peale, siis inimese subjektiivne heaolu ehk õnneseisund kindlasti kasvab. Aga mingi koht on umbes kuskil 2500 euro juures, või on ta nüüd praeguseks hetkeks võibolla ka 3000, kus inimene tahab raha juurde saada. Kindlasti tahab, aga kui ta juurde saab, siis tema õnnelikkuse tasand ei kasva. Ja sama asi on siis nii-öelda kullaga. Kindlasti ei saa öelda, et kulla ostmine teeb inimese õnnelikuks. Aga võib olla nii, et juhul kui on teatav elu hetk ja inimene seda kulda ostnud ei ole, siis ta võib ennast tunda õnnetuna. Kas Raulil oli mingi küsimus? See on ka väga huvitav. Noh, et teised laused on see, et kui sa oled depressioonis, siis võib-olla on nutta Mercedese tagaistmel nagu mõnusam kui Zaporožetsi. Ja ega nendes ei ole ka midagi valet, jah, sellistes mõtetes.
Raha kohta on see, et kui sa raha ei oska kasutada, näeb raha ei tee õnnelikuks, aga kui sa ei oska teda kasutada, siis sa oled kindlasti õnnetu. Ja selline ilus lause, õnn on see, kui sul on suur, sõbralik, hoolitsev ja armastav perekond, teises linnas, et nagu siis on välja öeldud. No comments. Ja ka sellised teised sellised on leidnud, et ega see õnn on üks keeruline termin. Minu siukene üks, mitte eeskuju, aga keda ma olen palju ka tutvunud, Sigmund Freud, tema ütles, et inimese õnnelikuks tegemine ei kuulunud maailma loomise plaani juurde. Ja pildi ma panin siia omal riisikol, kindlasti on see siis poliitiliselt ebakorrektne ja ongi juba aeg see ära panna, Raul ära väga palju pildista, aga ma saadan ta sulle. Eluaegne õnn, keegi ei kannataks seda ju välja. Niisugune maailm oleks lausa põrgu. Bernard Shaw, tema vist ütles ka kulla kohta sellise toreda lause, et kui mul on valida, kas usaldada nii-öelda pankurite härrasmeeste tarku otsuseid või kulda, siis kogu lugupidamisega antud härrasmeeste vastu teeks tema panuse kullale. Aga see põrgu kohta on muidugi hästi palju kirjutatud, et kui ma siin loengut ette valmistin, siis ma lugesin Dante kohta, et ka tema nii-öelda raamatus oli see põrgu osa tunduvalt suurem kui see paradiiso ehk paradiisist. Et sellest nagu ei midagi räägita, et no mis see paradiis on, et kõik on väga hästi, mitte ühtegi kiusatust, mitte midagi ja noh, see on ju ka niis omamoodi põrgu, kui sa seal paradiisis kogu aeg ühes kohas oled võib-olla. Inimene pole kunagi nii õnnetu, kui ta arvab või nii õnnelik, kui ta loodab. Et see on sama, et inimene peab ennast subjektiivselt õnnetuks, aga hiljem vaadates see ei pruugi üldse niimoodi olla. Ja see, mida inimene loodab saada, tõenäoliselt ei saabu mitte kunagi. Et mis siis see õnn on? Et jälle üks tark filosoof ütles, et õnn on see, mida siis elavad omistavad surnutele. No umbes, et nüüd ma pääsen sellest kannatusest. Siis täiskasvanud omistavad lastele, et neil on see õnnelik lapsepõl ja lapsed omistavad täiskasvanutele. Et ma saan suureks ja täiskasvanuks ja siis ma saan õnnelik olla. Nii et järgmine on siis mul küsimus, mis asi on õnn. Loomulikult mul vastust ei ole, lihtsalt kui ma seda presentatsiooni valmistasin ette, ma panin erinevaid mõtteid ja selliseid lauseid, mis ma kuskilt nagu leidsin. Esimene oli siis selline mõttekäik, mis ma leidsin Siim Kallase raamatust, kes ütles, et see on biovool ajus, mis on väga selge ja lihtne materiaalne käsitlus. Kindlasti on õnnelikul seisundil olemas oma ajus olev korrelaat ja kindlasti seal nii-öelda serotoniin teeb oma võnkeid ja katehoolamiinid ja mingid asjad toimuvad ja toimub ka mingi elektriline aktiivsus, aga lihtsalt ütelda, et see on nüüd õnn, ma kindlasti tahaks nõus sellega praegusel hetkel olla. See kaasneb õnnelikusega. Ja korra ma juba mainisin, tähendab üks selline õnne definitsioone ja kindlasti see võib olla ka klapib mingil määral, nimetan näiteks pudamungad, kui sa oled nii-öelda tasakaalus, õnnelikus on siis homoestaas, on siis keeruline termin, hästi lihtne termin, et iga süsteem püüdleb alati tasakaalu poole. Et noh, meie organismis on lihtne, et kui on janu, siis joome vett ja kui on liiga palju, siis viime teda välja, et me liigume nagu tasakaalu poole. Absoluutne tasakaal on loomulikult surm, sinna me ei tohiks nagu püüelda või siis miinus 273 kraadi. Siis on välja pakutud, et õnn on ka maagiline pill, et noh, kui sa oled depressioonis, eks ole, siis sa võtad, ma ei tea, mingisugust ksanaksit ja mingisuguseid tablette, mis siis teevad siin nii-öelda õnnelikuks, või siis kes on lugenud Aldous Huxley romaani Hea uus ilm, kus siis tarvitatakse ühte pilli, mis siis inimest teeb õnnelikuks. Loomulikult see ei ole mingisugune lahendus. Siin on küll üks nüants, mida ma pean siiski nagu natukene mainima, et viimase aja uuringud selliste nii-öelda maagiliste, ma ütleksin maagiliste ainete koha pealt, on ka väga huvitavaks läinud, et viimasel 10 aastal on siis uuritud psilotsübiini kohta, kuidas see inimesele mõjub. Ja esimene uuring tehti muidu 1966, enne kui see oli keelatud. Ja selle uuringus osalejad nimetatakse seda suure reede eksperimendiks, siis 80% nendest ütles, et see oli nende elu kõige võimsam kogemus, mis muutis nende elu positiivses suunas ja see mõju ulatas ka 30 aastat hilisemaks ajaks, kui tehti selle uuringu järel mõju. Nii et siin on olemas praegusel hetkel võib-olla maailmas mingisugune paradigma muutus, et jälle on 10 aastat hakatud uurima psilotsübiini seente mõju inimestele. Nii et on olemas kindlasti ka aineid, mis võivad inimesi aidata. Lihtsalt seal on vahe selles, et tavalise pilli puhul sa võtad, muudad keha keemiat, siis teiste ainete puhul sa jõuad selle põhjuseni, miks pärast sa õnnet oled ehk sellise psühilise mustrini, kus sa oled teinud kas mingi vale otsuse või vale uskumuse ja oled võimeline seda nagu muutma. Nii et
maagiline pill ei pruugi väga vale olla, aga kindlasti see ei anna lõplikku õnnetunnet. Kõige klassikalisemalt siis psühholoogias teaduses öeldakse, mis asi on õnn, on dopamiini süsteemi aktiveerumine. Dopamiin on siis aine, mis annab selliste positiivse tagasisidet, ehk inglise keeles reward süsteem, ma ei tea isegi, kuidas eesti keele tõlkida, tasustamissüsteem. Ja mõne slaidi pärast ma räägin teile õnne valemeid. Üks nendest valemitest on hästi selgelt tehtud just dopamiini uuringute tulemuste põhjal. Mis siis, kus inimesed ennast subjektiivselt ütlesid, et nad on õnnelikumad ja mis siis seda õnnelikumaks teeb. Nii et tänase päeva nael on varsti tulemas, ehk valem, mis on õnn. Tegelikult tuleb kolm valemit, vabandust. Natuke ka peale enne kui õnnevalemi juurde ma räägin ka õnneindeksist, et õnne on siis ka teistmoodi mõõdetud. Et eelnev ettekandja on ka igasugused tabeleid näidanud, ma siis panin ka ühe ilusa tabeli. Kõigil on aru saada, mis siin on, aga ma igaks juuks räägin natuke juurde. Et siin alumine osa on siis meie sisemajanduse koguprodukt ja sealt vasakult üles jookseb see, kui hästi ja õnnelikud me oleme. Ja tegemist on siis erinevate riikidega. Et mis siit graafikus saab välja lugeda? Esimene asi on see, et rikkad riigid on õnnelikumad. Kas nad nüüd tegelikult on õnnelikumad, on raske öelda, aga siin on kindlasti juures selline komponent, et inimesed õnnelikus on seotud võrdlusega. Ja rikastes riikides on väga lihtne võrrelda ennast nii-öelda vaesemate riikidega ja ta kindlasti tunneb ennast õnnelikumana. Et nagu öeldakse, Euroopasse sündimine on lotovõit, sest kui on maailmas 7 miljardit, siis meil oleks võimalik ka 6 muu miljardi hulka nagu sündida. Nii et subjektiivselt rikkad riigid tunnevad ennast õnnelikumana. Aga kui me läheme nüüd siia poole ja vaatame neid nii-öelda õnnelikke ja õnnetuid riike, et on kaks riiki, näiteks Nigeeria, nemad tunnevad ennast väga-väga õnnelikuna, peaaegu sama hästi nagu läänesakslased. Ja Zimbabwe ja Iraak, nende subjektiivne heaolu on väga-väga madal. Et kuidas seda siis seletada? Ja seda siis teadlased uurisid ja tõid ka väga selge vastuse ja nii-öelda korrelatsiooni. Küsimus on selles, et kus on inimesed õnnelikumad, seal on hästi suur usaldus riigi sees olevate inimeste vahel. Ja kus inimeste vahel usaldust ei ole, seal on õnneindeks väiksem. Ja kui me vaatame kaks riiki, Zimbabwe ja Nigeeria, siis Zimbabwe on, noh, majandus on ka nagu ta on, siis absoluutselt inimesed üksteist seal ei usalda. Seal on see majandus paigast ära läinud plus usaldus on ära läinud. Nüüd küsimus, kas Nigeeria, kas siis inimesed usaldavad, et noh, mina ju nigeerlast usaldada ei saa. Mul on üks 100 kirja tulnud nendest, kus ma olen seal pärinud nende kuninga raha, eks? Ja ma nagu tõesti ei usalda neid. Aga ma arvan, et nad ise üksteist usaldavad, sest nende sama Nigeeria kirjade kohta ma lugesin ühte intervjuud, kus need samad noormehed, kes need kirju saadavad, kirjeldasid seda. Neil pidi olema omavahel, seal on suured gruppid, kus pidi olema täielik usaldus, kuidas nad omavahel seda kasumit jagavad ja millist autodega sõidavad ja see pidi seal omaette süsteem olema. Nii et ma ei mõtle muidugi ainult, et selles mõttes, et jah, palju sa teisi petad. Nii et usaldus tõstab hästi selgelt inimeste õnnetunnet. Sest inimene on ikkagi kollektiivne olevus. Et üksi olles me ei, nagu ei naerata. Täna ma ka vaatasin tänavalt, tuli vastu üks tütarlaps ja naeratas kogu aeg. Ma mõtlesin, et huvitav küll, et kas on minust tingitud ja väga meeldiv. Aga tuli välja, et ta rääkis telefoniga kellegi teisega. Aga nüüd on see koht, kus ma saan määrata, mitte mina, vaid teie saate ise määrata oma õnnelikkuse tasandit kõigepealt. Et teeme selle ära. Mõõdame õnneindeksi komponente. Ma olen vist siia pool, et ma ise ka näen, mis ma siia jälle kirjutanud olen. Et kirja ei pea panema, aga mõttes esimene küsimus tuleb. Võttes kõiki arvesse, siis praegusel ajal olen ma. Iga üks mõtleb ise enda kohta ja kas üks, kaks või kolm, me loeme selle punktiks. Et üks on üks punkt, kaks on kaks punkti ja kolmas vastus on kolm punkti. Et mis te ise enda kohta ütlete? Ja ärge rohkem mõelge, lähme järgmise küsimuse juurde, sest muidu te hakkate mõtlema sinna midagi juurde, sest vastus tuleb kohe tegelikult. Iga üks sai mingisuguse vastuse, pani numbri kirja. Ja teine küsimus. Kas enamus inimesi on valmis kasutama hetke eelist, mis neil on sinu ees, või nad üritavad olla ausad? Täpselt nii, nagu iga üks tunneb, valib ühe nendest vastustest ja jätab selle samuti
meelde. Ja kolmas küsimus. Kui rääkida üldiselt, siis inimesi tasub pigem uskuda ja usaldada või olla inimestega asju ajades pigem ettevaatlik? Ei saa usaldada, see sõltub ja saab usaldada. Rohkem informatsiooni anda ei saa. Täpsustusteks, kas keegi vajab veel hetkel aega? Keegi ei vaja aega. Ja nüüd küsime minul küsimus, kas kellelgi oli tulemuseks 3 punkti? Kas kellelgi oli 9 punkti? Teile 9 punkti teiega võiks kohad isegi ära vahetada. Ma usun, et teil oleks õnnest rohkem rääkida, sest mina ise jäin 7 peale. Aga põhimõtteliselt jah, et kõik 3 vastates number 3 tähendab seda, et see inimene on õnnelikusega väga hästi kontaktis ja kui kõik on nagu 1, siis vaadatakse maailma kerge pessimismiga. Et siis on plus see, et siis on arenguruumi. Ja 8 ja 7. Kas palju 8 oli? Ja 7? Ja 6? No siis on Harju keskmine enamus. Ja 5? Ja 4 juurde jäid ka mõned? Ja 3 oli ka. Aga see on siis täpselt läbilõige, ongi kõiki valikuid meil. Mida siis teadus õnnest on öelnud? Noh, teadus ütleb mõningad asjade kohta väga lihtsalt. Kõigepealt peab olema kõrge rahulolu eluga. Et kui sa neid rahul ei ole eluga, no siis sa ei saa ju õnnelik olla. Sest teisest küljest ju, noh, me oleme siia sündinud, meil on need kogemused. No me peaks selle üle nagu nautima, sest see on võrreldes võtta ka 15 miljardit aastat, et seda mitte olemist on ju palju rohkem. Et see olemine siis praegusel hetkel seda üle mitte rõõmustada oleks väga kummaline. Teiseks on hästi lihtne jälle positiivsete emotsioonide kõrge tase. Oleme rõõmsad. Ja negatiivsete emotsioonide madaldase. Noh, teadus ütleb hästi lihtsalt need asjad ära. Ja siin koha peal ma siin natukene mõne sõnaga emotsioonidest, kuna emotsioonid ikkagi määravad need asjad ära. Räägin natuke emotsioonide tüüpidest teile, et millised erinevad emotsioonid on. On 6 baasemotsiooni. Viha, kurbus, vastikus, üllatus, rõõm ja hirm. On erinevaid teooriad, mõned ütlevad, et on 18, aga need 6 on need, millega kõik teadlased on enam-vähem ühel meelel, et need on kindlasti olemas. Ja kui me nüüd vaatame seda nimekirja, siis me näeme, et neist 1 on positiivne, eks ole, rõõm. Üllatus on siuke, ütleme, neutraalne, sest me ei tea, mis üllatusena tuleb. Ja ütleme, 4 tükki on siis sellist, mis on pigem negatiivsed. Ja siin võib öelda juurde, et meie psüühika on niimoodi üles ehitatud ja meie närviringid, et negatiivsete emotsioonide närviringid on alati tugevamad kui positiivsete omad. Et alati rõõmu oma jääb alla nii öelda negatiivsel näiteks hirmule. Ja loomulikult on sellel oma evolutsiooniline põhjendus, sest ja igal emotsioonil on evolutsiooniline põhjendus. No rõõm, ütlevad evolutsiooniteoreetikud, on eelkõige seotud soo jätkamisega ja siis kui nii-öelda meie ürga ja esiisad olid seal nii-öelda suures rõõmuseisundis ja nii-öelda hirmu ei tundnud nii-öelda maa sisina peale, siis nende järel tuli jätta hulka meie tõenäoliselt ei kuulu. Nii et siin on ka selge, väga selge põhjendus. Noh, mis on näiteks viha ülesanne, viha all on alati abitus. Sa tunned, et midagi sa ei saa teha, mida sa tahaksid ja sa üritad jõuga eemaldada seda abituse põhjust. Kurbuse eesmärk on lahti lasta midagi, mis eelnevalt oli sinuga seotud, mida sa oled oma psüühikosaks teinud, nii-öelda lahti laskmine mingist asjast ja kuna iga asi, millega me oleme nagu seotud, on psüühikas seotud ka meie teiste sellega seotud mälestustega, siis iga asja nende lahti võtmine, kuna mida, ütleme ka kellegi nii-öelda lahkumine surm, on tegelikult valuga seotud. Nii et kurbus vabastab meid eelnevatest seostest. Vastikuse eesmärk on eelkõige vabastada organism toiduainest, mis ei ole meiega kooskõlas. Et see, et me läheme poodi ja kõik asjad on söödavad, ei ole evolutsioonselt niimoodi olnud. Et me enam selleks on, meil on meil maitse meel, mis ütleb, kas asi kõlbab või mitte. Et ma olen ise jõudnud sinna, et kui ma reisil olen ja näen mingisugust kuskil mingit marja, siis ma alati proovin seda. Ja siis 90% ma sülitan küll välja. Ja üllatuse eesmärk on siis see silmade ülespoole tõstmine, eks ole, et suurendada vaate välja, et mis asi see siis seal ikkagi on, mida ma nüüd ootamatult nägin. Nii need on baasemotsioonid. Ja baasemotsioonidele lisaks tulevad siis teisased emotsioonid, ehk sekundaarsed, kus ei ole lihtsalt enam tegemist selle emotsiooniga. Emotsioon on psühofüsioloogiline reaktsioon,
mis püüab olukorda hinnata ja sind kõige paremini antud olukorras paremini toimima panna, siis järgnevad on seotud sellega, et sul on mingi psühhofüsioloogiline reaktsioon ja sa paned juurde sinna mingisuguse mõtte. Näiteks häbi. Häbi on eelkõige ise enda ees, et ma olen teinud midagi ja äkki minu soovid paljastatakse, et minu instinktiivsed soovid paljastatakse. Et kuidas need näited on, et liigun linnas, vaatan, et näe, sõber tuleb vastu, lähen üial, hei, ja siis vaatan, ei olnudki sõber, eks ole, siis on automaatselt niisugune nagu häbi tunne. Ja esimesi häbi tunded on siis lastel, isegi psühholoogid märgan, 4-kuulistel, kui ta nagu sirutab ema poole ja ema ei vaata teda, siis tõmbub tagasi, et ta ei saanud seda, mida ta nagu tahtis. Et inimene väljendab seda, enamasti küll soovib lähedust, instinktiivset lähedust, ja siis ta ei saa seda, siis tal on nagu häbi, et kuidas ma võisin seda tahta. Süü on teiste ees. Häbi on enda ees ja süü on teiste ees. Tähendab, häbi on palju raskem emotsioon kui süü. Et ma tegin midagi nagu valesti, teine hindab seda. Armukadedus. Armukadedus on ka ainult inimühiskonnale väga omane. Armukadeduse all on mingi objekti idealiseerimine. Et mingit keegi teine, isegi see võib olla ka neutraalne objekt, on minust parem. Näiteks umbes, et armastab koera rohkem kui mind, siis peetakse koera paremaks. Ja armukadedusest ei ole võimalik vabaneda muidu, kui sa vabaned sellest idealiseerimisest. Aga see on nüüd omaette teema, lihtsalt ma annan teile nii-öelda aimu, et siin on väga erinevate emotsioonidega tegemist, mis siis ka määravad ära selle, kas me oleme kokkuvõttes õnnelikud või ei ole. Ja lisaks on olemas veel inimese üldine tausta meeleolu. See on öeldakse, et kas mul on õnnelik periood või ma olin depressioonis või siuke nii-öelda leina periood. Neil kõigil on oma eesmärk, nende eesmärk on viia psüühika jälle nii-öelda tasakaalu edukalt toimima. Teeme kohe väikese jälle katse. Eks ole, on teil meeles, eks ole viha, kurbus, vastikus, üllatus, rõõm, hirm on baasemotsioonid. Et kuidas me emotsioone tunneme? Vasak ülemine, mis see inimene tunneb? Emotsioonidega muide nii, me kõik tunneme ära teiste inimeste emotsioone, aga see enamasti ei jõua meile teadusesse, me blokeerime seda väga palju ära ka. Absoluutselt õige, järgmine teine. Nii kumbat, mis? Hirm. No siin ei ole mingit kahtlust. Ja väga hea. Ja millegi pärast ma panin siia ka emotsioonide protsessi mudeli, ma ei tea, kas seda oleks vaja, aga ma hästi lühidalt räägin selle ka ära, et see aitab ka natukene emotsioonidega hakkama saama, sest sealt ikkagi tulevad tunded. Esimene asi on, meil on mingisugune situatsioon, midagi toimub, kuskil on mingi asi, siis me pöörame sinna tähelepanu, sest meie teadvus pöörab sinna, mis parasjagu toimub, isegi näiteks autoga sõites, kui me sõidame, siis mis me tavaliselt teeme? Tavaliselt me mõtleme midagi ja sõidame automaatselt. Ja siis, kui midagi ümbruskonnas juhtub, millega me pole arvestanud, siis me pöörame sinna kohe tähelepanu ja tõstame teadlikkust. Nii-öelda tähelepanu suundub mingisugule situatsioonile. Oleme situatsioonile tähelepanu suunanud, me anname talle hinnangu, on see ohtlik, on see halb, on see hea, et selle kohta võiks öelda, et ta aktiveerub meie kõige madalam aju ehk ajutüvi, mis on meil sarnane krokodillidega, mis tegelikkuses on nüüd omaette loeng, mida ma pikalt ei räägi, aga ütleme niimoodi, meie ajutüvel on iga olukorra kohta, kui midagi juhtub, kolm küsimust. Esimene küsimus on see, kas see, mis juhtub, on ohtlik. Eks kui praegu tuleb sisse kirvega mees, siis me kõik tunneme, et see on ohtlik, see ei ole, sa ei saa seda küsimust vältida. Teine küsimus iga asja kohta ajutüvel, mis see analüüsi sõnades küsib, et kas seda, mis ma näen, kas seda saab ära süüa? See on samamoodi vältimatu, et kui tuua siia nii-öelda tort, siis ma ei pea seda sööma, aga me kõik kohe fikseerime ära selle. Ja kolmas küsimus on ka väga hea, kolmas küsimus on see, et kas see, mida ma näen, kas sellega saab seksida. Ja et kui siia tuleb praegu nii-öelda striptiisitar ja käib see ringi, siis ei ole võimalik, et mehed sinnapoole ei vaata ja ei mõtle midagi väga huvitavat. Nii et see on see nii-öelda ajutüvi, aga see on hoopis teise loengu teema, mille juurde ma täna ei lähe. Ja kui me oleme hinnangu olnud, siis selle järgi me käitume. Mingit moodi ja see käitumine on siis nii-öelda tagasiside, mis muudab situatsiooni loodetavasti paremas suunas. Ja sama asi siis nii-öelda teisiteks ole kõigalt, meil on olukorra valik. Me võime, kuidas me olukorda valime, et näiteks inimesed, kellele ei meeldi suhelda, valivad elu kohaks selle, kus nad ei peaks suhtlema. Nii et me jätame näiteks mingisugusele üritusele minemata või me valime, kuhu me, mida me teeme. Sellega saad kõigepealt, loomulikult siis teiseks on siis see tähelepanu, liigub sinna, seda on ka mingil määral võimalik juhtida, näiteks kui me oleme ka mingil loengul, vahepeal on igav, siis me suuname tähelepanu oma telefonile ja saame sealt mingisugust infot, mis üldreeglina ei ole meile kasuks.
meil on tähelepanu situatsioonil, näeme, et ei ole, siis me hakkame situatsiooni muutma. Noh, kui me teame, siin pildil näha, mõlemad muudavad midagi, tulemuseks midagi mingit muutust ei ole. Kuidas see lause umbes oligi, et naine ütleb mehele, et loomulikult sa pead olema selline inimene, nagu sa tahad olla. Loomulikult sa pead olema. Sa oled ju selline inimene, keda on vaja muuta. Siis me anname automaatse hinnangu ja nüüd mul on teile ka küsimus, automaatne hinnang, kuhu see tumeda nahaga afroameeriklane võib vaadata praegu? Kuhu ta vaatab? Kuhu? Kas ta, kes ütleb, et ta vaatab ainult otse? Aga kes ütleb, et ta vaatab ainult paremale? Aga kes ütleb, et ta vaatab mõlemale? Vat jah, nii ta siis ongi enamasti. Igas situatsioonis on alati mõlemad variandid. Ja siis me oleme saanud mingisuguse emotsiooni, noh, siis me hakkame sellega midagi tegema. Ja situatsiooniga, et kõige halvem on selle nii-öelda allasurumine. See on nii ebareaalne. Absoluutselt. Täielikult ebareaalne, sellepärast ma paningi. Et emotsioone on võimalik allasuruda, emotsioonid on võimalik ümber töödelda. Allasurumise äda on selles, et kui me midagi allasurume, siis ta tuleb hiljem uuesti nagu ülesse. Enne ma siis rääksin Viktor Franklist ja ma olen ise nagu mõelnud, miks pärast psühholoogid huvitaval kombel elavad kauem kui teised inimesed. Nii Sigmund Freud oli 86, Viktor Frankl oli 94, Löwen oli 102. Ja üks asi, mis ma ise olen nagu välja mõelnud, see on minu hüpotees, on see, et nemad tegelevad oma emotsioonidega. Mis tähendab seda, et nad lahendavad ära need probleemid, mis neil emotsioonidega on, ehk nii-öelda energiavoog oma psühikas on vaba, ja see, mis neid hauda viib, see asi lükkub edasi. See on muidugi seotud sellega, et naisterahvastel on depressiooni kaks korda rohkem, aga nad elavad kauem. Ja depressiooni eesmärk on ju ka lahendada ära mingi küsimus, aga noh, mehed tavaliselt oma emotsionaalseid asju ei taha nagu ära lahendada. Ja peab olema nagu tugev. Et seda, mis on nii-öelda meeste kõige klassikalisem emotsioon, mida ma siin välja ei toonud, ma usun, et te teate, kõige kindlam emotsioon meestel on see, et on sitt on olla. Et ei ole, mul on hirm või kurbus, aga sitt on olla. Ja ütleks muidugi juurde, et meestel sellise nii-öelda emotsioonide lahtipakkimine on tunduvalt keerulisem. Või siis loomulikult põgenemine, alkohol, asjad, noh, neid loomulikult ei lahenda. Ja aga läheme siit emotsioonide juures siis veel edasi ja tuleme nüüd tänase päeva esimeste tähtsate slaidide juurde. Kaua ma rääkinud olen, aga see vist oma praegu tähendust. Nii, valem. Kas keegi oskab ära öelda ka, mis asi on? Õ on õnn. Põh. Ma küll tean, aga ma vaatan siia ka, mis mul siin kirjas on. Kes pakub, mis on põh? Ja sulgudes G. Põh on pärilikus. Ja G on siis geenid. Tähendab, õnn sõltub kõigepealt pärilikus ja geenid. Ja tõepoolest on nii, et mõned inimesed on pärilikult õnnelikumad kui teised. Siis liidame juurde, teine asi on kõh. Ehk ka. Kaos, väga hea pakkumine, aga see võib isegi õige olla, aga ma nimetaks selle teise sõnaga ehk keskkond. Meie ümbruskond, kus me oleme, mis me määrame, mida me enamasti arvame, et keskkond määrab ära selle, kui õnnelikud ma olen, et ma võidan loteriiga, siis ma olen hästi õnnelik. Muidu see loterii kohta, need on need Inglismaa uuringud, et inimeste õnnelikkuse tasand üks kuu, kuni pooldest kaks kuud peale, ja seda nii-öelda suurt lotovõitu, nende baas emotsioon on täiesti sama. Ja on üks näide, kus siis inimene võitis 1 000 000 naela ja oli siis hästi õnnelik. Ja see oligi niimoodi, see oli siis alkoholik, kes võitis 1 000 000 naela ja siis järgmine kuu aega jõi ta iga päev pudel viina kuni oma surmani. Ja kolmas on siis V-täht. Ja seda nimetatakse vabaks tahteks. Et need on need kolm komponenti ja see nii-öelda esimene valem on siis öelnud ka siia juurde protsendid, et ma nüüd midagi valesti ütleks, ja on küll erinevalt, aga teadlased oma suurte valemitega on jõudnud, et bioloogiline alguspunkt määrab ära umbes 50%, mis on päris suur arv. Siis teiseks keskkond, keskkonna osa või ütleme, et sündmused, mis elus toimuvad, on palju väiksem kui arvatakse, ehk see on 10%. Ja vabatahe määrab väga palju, sest sul on ikkagi otsustuse võimalused alates sellest, kus sa elad, kellega elad, mis riigis elad ja selle osa on umbes 40%. Nii et see on nüüd siis esimene õnnevalem täna. Ja nüüd tuleb teine valem.
Nii, kas keegi tahab hakata pakkuma? Õnn võrdub tõh jagatud O suurem ühest. Väga lihtne. T tähendab siis tulemused ja saavutused, mida sa elus saavutad. See, mis su elus nagu toimub, on esimene asi. Ja jagatise murru alumine osa on ootused, ehk see, mis sa tahad saavutada. Nii et kui sa saavutad rohkem, kui sa ise tahad saavutada, oled sa õnnelik. Kui sul nöelda taotluseks on saada, ma ei tea, Euroopa Keskpanga juhiks, siis tõenäoliselt me oleksime kõik väga õnnetud. Nii öelda, see peab olema kindlasti suurem ühest. T jagatud O. Täiesti aru saadav, eks ole? Hästi lihtne. Ja siin on nüüd ka see koht, kus saab öelda, mida praktiliselt teha. Praktiliselt on siis kaks võimalust. Esimene asi on siis võimalik tõsta oma tulemusi ja saavutusi. Ma nimetaks seda, see on siis lääne ühiskonna tee. Et me siis tahame saada head autot, eks ole, me siis saame selle, noh, loomulikult kui me saame hea auto, siis kellelgi on veel parem, tahame järgmist saada. Tähendab, selle lääne ühiskonna probleemiks on see, et üks kõik, mida sa saavutad, alati on kellelgi rohkem. Tähendab, et selle järgi praktiliselt mitte kunagi sa ei jõua õnneni. Ja siis on idamaade tee, mis ütleks, et tuleb vähendada ootusi. Et mida vähem sa tahad, seda õnnelikum sa oled. Ja absoluutselt ta nii nagu toimibki. Ehk selle valemi, ma püüan seda nüüd õieti sõnastada, on see, et me peaksime püüdlema teadlikult selle poole, et me tahame seda, mida me saame, mitte tulemuseks seda, mida me ei saa enamasti seda, mida me tahame. Et me selle, mis me saame, et me selle üle nagu rõõmustame. Nii et vähendame elus ootusi. Ja järgmine õnnevalem. Nüüd tuleb päris õnnevalem. Ja ilma naljata seda siis tehti nende uuringutega ja see sisaldab kõik võimalike komponente. Ma lihtsalt mõned asjad, tegema mingi peast rääkida. Et siin see esimene kaksik V on mingi sõnelda baastasand ja kõik need asjad on sisaldavad elu, kõiki elusündmusi, mis sul siiamaani on olnud. Mis siin asjad tähtsad on? Esiteks on võrdlus, et sa võrdled teiste inimestega, et sul nii-öelda heaolu sõltub kõigepealt sellest. Siis järgmine asi, ta sisaldab ka sellist asja, et kui sa saavutad mingit asja ja sa tunned, et sa oled ebaõiglaselt saavutanud, siis sul on süütunne, isegi see on siia valemisse arvutatud, see on kuskil seal V5, mille tõttu sul õnnetunne on natuke väiksem, sest inimesed ei taha ebaõiglaselt saada. Ja veel samamoodi, kui keegi saab midagi ebaõiglaselt ja sina oled ka saanud, siis samamoodi sa nagu, või tähendab vastupidi, kui keegi teine saab midagi ja saab ebaõiglaselt, siis jälle see nii-öelda muudab sinu õnnetunnet. Ja siin valemis on veel selline nii-öelda termin, mida nimetatakse unustamisvõimeks. Et kui palju sa oled ära unustanud nii-öelda ka ja minevikuga seotud. Nii et tegelikult on see väga põhjalik ja korralik uuring ja igal asjal on oma tähendus all, et siin on see asi siis nii-öelda ka lahti kirjutatud ja tehtud Routledge'i ülikoolis. Nii et õnne on päris huvitavalt lahatud. Liigume nagu edasi natuke ka, mis asi ei ole õnne. Et aastal 2000 tehti üks uuring, et uuriti üliõpilasi Ameerika Ühendriikides, et mida nemad saaksid sellel hetkel teha, et tulevikus paremini elada. 80% oli kindlalt veendunud, et kõige tähtsam eesmärk on raha ja 50% seadis eesmärgiks saada kuulsaks. Mõlemil mitte kumbalgi ei ole absoluutselt seost õnnega, need mõlemad olid antud valemis nagu puudu. No kuulsus on veel eriti, tähendab inimesed tahavad kuulsaks saada ja nad ei kujuta ette, mida see üldse endast kujutab. Et seda on näha ka mõnede filminäitlijate ja muude kuulsate inimeste eludest, kus nad on sattunud olukorda, kus nad võib-olla ei oleks ette teades, ei oleks tahtnud. Tähendab, inimestel on ette kujutus, kui nad midagi saavutavad, mida on, mida nad siis tunnevad. Ja kas ette kujutus ei pruugi üldse tegelikusele vastata. No õnn ja nauding on muidugi täiesti erinevad, aga lähen siit nüüd ühe õnne uuringu juurde, mis minu jaoks oli väga huvitav. See on üks hästi haruldane uuring. Harvardi tehti üks uuring, longitudiaalne, mis kestis 75 aastat uuriti inimesi. Tavaliselt on uuring kestab 10, 20, 30 aastat. Nii et see on erakordselt haruldane uuring. Võeti 724 inimest. Ühed olid siis Harvardi ülikooli, kes just astusid esimesele kursusele. Ja teised olid Bostoni linna põhjakiht. Ka sama vanad mehed ja naised. Ja hakati neid uurima, minu arust oli see aasta 1938 või 39, uuriti nende tööd, eraelu, tervist, mõõdeti vere rõhku ja vere suhkrusisaldust ja kõik asju, mida üldse on võimalik. Ja seda tehti siis 70 aastat järjest,
kuni praeguse hetkeni. Praegusel hetkel on elus 90 inimest sellest 700-st ja nüüd uuritakse ka nende lapsi, et kuidas need asjad edasi lähevad. 38. Loodi kaks gruppi, üks alustas Harvardis, teine Bostonis ja mis siis tulemus oli, et juba tulemus tuli ära. Esimene tulemus on see, et head inimsuhted teevad meid õnnelikuks, hoiavad tervetena. Seal gruppidest tuli absoluutselt kõike. Oli inimesi, kes alustasid täielikust põhjast ja töötasid ennast välja tippu. Oli neid, kes alustasid tipust ja lõpetasid täiesti põhjas. Seal tuli skisofreenikuid tuli sealt grupist. Tuli ka üks Ameerika Ühendriikide president. Aga mõõtes nende õnneastet oli absoluutselt üks asi selge, et inimsuhted on need, mis teevad inimest õnnelikuks. Ja kuna uuringu lõpus olid siis 90-aastased, siis uuring näitas seda, et alates 50. eluaastast, kui inimesel puuduvad lähedased suhted, siis see õnnetu olemise hulk hakkab väga tugevalt kasvama. Mida nad veel seal leidsid? Leidsid, et heade suhete loobine on elukestev töö. Pole kiireid lahendusi. Mina loodan, mul on teiega kõigiga hea suhe siin, eks ole, et meil kõigil on hea, teil minuga ka, eks? Ja kõige paremini läks siis inimestel, kes väärtustasid suhteid, mitte raha, kuulsust või võimu. Ja mul on siin veel mõned asjad kirjas, mis järeldused seal oli. Ma loen need teile ette. Esimene asi oli siis see, et õnnelikumad on inimesed, kellel on rohkem sotsiaalseid kontakte ja nad elavad ka kauem. Ja teised uuringud on öelnud seda, et inimesed, kes on õnnelikumad, elavad 9 aastat kauem. Suitsetamine pidi elust ära võtma 6 aastat, aga õnnelikus andma juurde 9 aastat. Et päris huvitav number. Teine uuringu tulemus, et oluline ei ole üldse sõprade arv. Oluline ei ole see, kas oled abielus. Oluline on ainult üks asi, ehk suhte kvaliteet. Ja halb abielu pidi inimese jaoks olema tunduvalt hullem kui lahutus. Noh, nagu öeldakse, et parem õudne lõpp kui lõputu õudus. Ja üks hea asi oli veel, et need, kes 50-aastaselt olid kõige rohkem oma eluga, olid 80-aastaselt kõige tervemad. Nad jõudsid ka järeldusele, kuna uuriti ka inimese füsioloogiat, et head suhted ei kaitse mitte ainult keha, vaid ka aju. Et heas suhtes on ka parem mälu ja kõik füsioloogilised näitajad on tunduvalt paremad. Ja seal oli uuringu lõpus oli siis ka soovitus, mida nagu teha. See sõnastati hästi lihtsalt, ekraani aeg asendada inimeste ajaga. Et see, et me tõmbame midagi lahti, ma enda juures ka märkan seda, et automaatselt aegalt tahaks seal telefoni võtta ja jälle midagi sealt vaadata. Aga raske on, aga saab hakkama. Nii, nüüd edasi oleme rääkinud sellest, mis teeb inimest õnnelikuks. Nüüd mõni sõnaga sellest, mis viib inimese õnne tasandit allapoole. On kaks sündmust, millel on inimesele pikem mõju. Esimene on elukaaslase kaotamine ja teine on töökoha kaotamine. Ja nad mõlemad hästi tugevalt alandavad inimese psühilist heaolu minimaalselt aastaks. Ja seda isegi juhul, näiteks kui inimene kaotab töö, kus ta nii-öelda vabastatakse töölt, kus ta tunneb, et see on nii-öelda ebaõiglane. Ja uus töökoht on tunduvalt parem kui eelmine, isegi sellisel juhul nii-öelda see õnnelikkuse tasand on ligi aasta aega väiksem. Ja sama on ka siis nii-öelda elukaaslase ja suhtekaotuste puhul. Nii, veel uuringute tulemusi. Nüüd ma siis vahepeal uurisin, mis siis üldse veel õnnekoht on öeldud. Esimene on sama, mis me siin oleme rääkinud juba ka, et osta tuleb kogemusi, mitte asju. Üks uuring uuris 7 erinevat raha kulutamise võimalust. Ja tulemuseks oli see, et 6 neist ei tee inimest õnnelikumaks. Et see, kui sa ostad ühe automargi teise asemel või sa maksad oma elektriarvet, need ei pruugi inimest õnnelikumaks teha, aga oli üks asi raha kulutamine, mis tegi inimest õnnelikumaks, kui ta ostis nii-öelda tunnet. Et kui ta näiteks läks reisile ja ostis Niagara, joa, juude, ütleme hotelli, toa, kus ta sai nagu seda nautida, siis sellel oli hästi selge positiivne mõju inimese heaoluga. Muide toon veel juurde üks lihtsalt assotsiatsioonile üks teine uuring, mis räägib ka nii-öelda inimese rikkusest, materiaalsest rikkusest ja intelligentsist. Siis uuring näitas seda, et on absoluutselt üks ühene korrelatsioon ja seos sellega, mida targem on inimene, seda rikkam on. Ja see seos kehtis absoluutselt kõigil aladel. On see siis energeetika või merendus või rääkimata finantsmaailmast. Ja oli üks erand sellel, kus rikkusel polnud mitte mingit seost intelligentsiga. See oli meelelahutustööstus.
seal võid saada rikkaks, kui sa oled absoluutselt otu. Intelligentsus on üldreeglinel kõrgem. Aga kas nad rikkaks saavad, seda ma ei oska öelda, see oli pigem rikkuse puhul. Sest ega nad on, ütleme, hästi kavalad. Kavalus on tarkuse moondunud vorm, nimetame nii. Järgmine uuring näitab seda, et kulutamine, et ükski kulutamine, mis sa ise enda peale ostad, sind õnnelikumaks ei tee. Aga kui sa ostad teisele midagi, see teeb tõepoolest inimest õnnelikumaks. Nii et ostke teistele asju. Ja veel üks asi kohe järgmisest uuringust juurde, et ostke ja kulutage väikeseid kulutusi, mitte ärge ostke ühte ja suurt asja. See suur asi, noh, see on ka muidugi äge ja hea, eks, võib teha, aga väiksemad kulutused teevad, pakuvad rohkem naudingut. Mina tegin endale ka ükskord suure kingituse, lõpetasin 2008 ülikoolis, ma kinkisin endale auto, korraks oli hea tunne, aga mõtlesin, et tegelikult võiks ka endale väiksemaid asju kinkida ja lubada. Ja kui ma seda uuringut lugesin, siis ma tundsin kohe mingis sellest väga head tunnet, et teatavasti mul on kolm põhimõtet, mida ma olen majanduses ja ka mujal rääkinud. Esimene asi on see, et ära kunagi kindlusta midagi. Teine asi on see, et ära hoia kunagi raha pangas. Ja kolmandat ma praegu ei mäleta. Te võite mind aidata, aga kindlustus on hästi lihtne, eks ole. Kindlustus tekitab subjektiivse heaolu tunde, et ma jamas olukorras pääsen ja saan hakkama, mis on muidugi täielik suur eksitus, kes on kindlustusega asju ajanud, siis nad teavad, et on erinevad olukorrad see, kui sa lähed kindlustust ostma, kui sa lähed kindlustust raha saama. Ja põhimõtteliselt on kindlustus hästi lihtne, kindlustuse ülesanne on kindlustusfirmale kasumit teenida. Et kui me inimene võtab ära, alati on erandeid, aga kui inimene vaatab, palju tema elu jooksul kõik kindlustused kokku ära maksab, ja palju ta nii-öelda tagasi saab, siis reeglina on see, et enamus inimesi maksab alati rohkem ära. Nii et ära osta kindlustust ja see tuli veel teaduslik uuringuga välja. Väga meeldiv. Teine on, et ära hoia raha pangas ja ikka ma olen praegu siin loengus, ma ei mäleta. Mitte kohe, vaid hiljem. Õnnelikkusega on seotud võime, nimetame rahuldust edasi lükata. Ja see hakkab pihta juba päris varasest lapsepõlvest. Et kui see on see tuntud katse, panna lapsele komm, siia ütelda, näed, siin on üks komm ja siin on nii-öelda natuke eemal, siin on teine komm veel. Et kui sa tahad, sa võid praegu ühe ära süüa, ma lähen korraks ära, aga kui sa ootad 10 minutit, siis sa saad 2. Ja need lapsed, kes on võimelised edasi lükkama soovi see komm ära süüa, need on elus õnnelikumad. Et mitte kohe tahta. Järgmine asi on ostes ära võrdle kaupu, sest enamasti need vahed on väga väiksed ja seda on ka tänapäeval näha, et me läheme poodi ja me ei oska sealt midagi valida ja see nii-öelda tekitab meis pigem nii-öelda õnnetuse tunnet. Eesmärk on see, et kui on suurem valiks, me peaksime võib-olla olema õnnelikud, hoopis vastupidi on. Et kui on olemas mingisugune oma kriteerium, mille järgi võtta ja see asi sobib, siis pigem osta ära võimalikult vähe kulutada aega ostes mingisuguste objektide valimise peale. Ja üks huvitav uuring ütles, et vaata seda, mille üle su sõbrad on õnnelikud ja tee seda sama. Et kui nemad käivad kalal, mine ka kalale või sõidavad karti või mis asi on see, mis su sõpru õnnelikuks teeb? Ja tõenäoliselt teeb see sind ka õnnelikuks. Et neurolingvistiline programmeerimine NLP ütleb ka just, et nemad kaardistavad ära edukate inimeste käitumismustreid ja mõtlemismustreid ja siis on võimalik seda õppida. Ja loomulikult on seda võimalik arendada. Et minu üks põhimõte on ka see, et kuna me enamus oma elust oleme me ka väga palju ikkagi üksinda, kuigi me oleme nii-öelda sõpradega ka palju, siis hästi huvitav ja kasulik on ise ennast muuta huvitavaks inimeseks, et lugeda palju, arendada ennast ja jälgida, mis sõbrad teevad, et nii-öelda õppida juurde kogu aeg. Ja ma arvan, et sellepärast olete ka siin ilmselt, et midagi nagu uut teada saada. Ja ka mina muide õpin, sellepärast, et see, mis ma siin räägin, ega ma täpselt ei tea, mis ma räägin, et ka minu jaoks on see õppimiskoht. Ma veel tean mingid põhimõtteid võib-olla, aga muide, selle kohta ütleks, et üks suuremaid vigu ja raskusi elus on kordus. Kui tees päev on täpselt samasugune nagu eilne päev, siis on enamasti maha visatud aeg. Et jälgigi neid kohti, et elus peaks olema muutus ja areng. Kordamine on väga suur ohukoht. Ja viimaseks ma räägin veel mõned õnnelikuks olemise reeglid. Ka hästi lihtsalt midagi keerulist ei ole, mida me kõik teame, eks ole. Esimene asi on selge, et ole sina ise. Noh, mis siin siis keerulist on, kõik me ütleme, et me olengi mina ise. Mina arvan, et enamasti me ei ole mina ise,
alates sellest, et kust tulevad inimeste mõtted, arvamused, enamasti inimeste mõtted, seisukohad, uskumuste süsteemid on pärit kahest allikast. Esiteks oma vanematelt, kus siis on tulnud see, mida ta arvab maailmast, ja teiseks ühiskonnast, kus sul on peale pandud mingisugune uskumuste süsteem. Nii-öelda selleks, et olla mina ise, tuleks nii-öelda teadvustada ära need mõlemad, vabastada ära ja siis tekib see koht, mis ma eelnevalt ütlesin valemis, ehk vaba valik. Vaba valik ja on võimalik nii-öelda ise otsustada ja määrata, kes sina oled. Teiseks, kui sa oled sina ise, siis loomulikult tuleks lasta ka teistel olla tema ise. Ehk see, mis selle juures on, on mõista ja aktsepteeri, ehk aktsepteeri kõike, sest iga üks on täpselt selle koha peal, kus tema on. Mina ei saa kellelegi öelda, et ta peaks nii mõtlema ja peaks teisiti mõtlema või arvama, et see on absoluutselt iga ühe vaba valik ja iga ühe tema isiklik areng. Aga kui eriti sellises nii-öelda meediaruumis, see on täiesti hämmastav, kuidas leitakse, mida keegi teine peaks arvama ja mõtlema. Muidugi see on veel ka poliitiline küsimus, et umbes, et seal, kes peaks kõrgemal olema, teoreetiliselt jah, kes on nii-öelda võimu kõrgemal astmel, peaks olema kõige targem ja nii-öelda allapoole jagama oma teadmise ja inimesi tõesti aitama. Aga praegusel hetkel on see asi natukene teisiti. Et siukest asja ei ole. See on nüüd soovitus, muidugi on piir, ära iial allu kellegi nõudmistele, kui need nõudmised tule sinust endast. Viir on muidugi see, et kui ei ole vaja vangi minna ega kinni minna, et noh, mingitel hetkel me peame alluma, et kui ma lähen ikkagi, noh, minul oli olukord, ma tahtsin lennuki peale minna ja tahtsin Panamasse sõita Brasiiliast ja mindi lastud lennuki peale, sest mul oli kollatõve vastane nii-öelda vaktsiin tegemata ja mul jäidki lennuki piletid minemata ja ükskõik, kuidas ma neile vastu hakkasin, noh, ma ei saanud seal midagi teha, et ma pidin nende nõudmistel alluma. Nii et aegalt me peame alluma nendel, kellel on otsene võim, aga eelkõige tuleks lähtuda endast, kas need asjad, mis sulle välja pakutakse, lähevad sinu agendaga kokku. Ja väga tihti ka lähevad muide. Tõde peitub sinu seneses, ära otsi seda kusagilt mujalt. Väga lihtne on, kui teil on mingi küsimus, siis küsige endalt. Et me ei kipu küsima ja võib ka mingid vastuseid saada. Siin on muidugi, see on nukene jälle peen koht, et minu üks lemmik Carl Jung oli see, kes ütles, et tema enamus teadmisi oli see, et ta jalutas 2 tundi nii-öelda väljas ja siis nii-öelda kogu aeg küsis ja arutles ise endaga. Et see on üks huvitav tehnika, soovitan alustuseks kas või proovida nii-öelda arvutiga, lööge sisse küsimus ja siis vaadake, mis vastust tuleb. Aga me hakkame mõtlema välja vastust, siis jookseb asi nagu kokku. Elu leiab aset siin ja praegu, see on see üks ka põhiline termin, Eckhart Tolle raamat siin ja praegu, on keegi lugenud. On, soovitan kindlasti lugeda, sest seal on iga lause on hästi sügav. Et asi on lihtne, kui me oleme minevikus, siis me oleme depressioonis. Kui me mõtleme tuleviku peale, siis me oleme ärevuses ja kui me oleme siin ja praegu, see on ainukene koht, kus inimesel on võimalik õnnelik olla. Muidugi siin on siukene lugu ka, et kuidas siis oligi, et kui sa hilined tööle, siis sa oled ettevõtte suhtes negatiivselt meelestatud. Kui sa tuled varem, siis sa oled nii-öelda ärev ja kui sa tuled täpselt, siis sa oled kompulsiivne perfektsionist. Mul hästi meeldib see asi, et igale tuleviku negatiivselt suunatud mõttele lisa klausel, kas see omab tähtsust 10 aasta pärast, et minu selline esimene koht, kus ma sellisele mõttele jõudsin, kui ma lõpetasin keskkooli ja see oli päris õudne, mingid lõpueksamid olid tulemas ja ma kohe tajusin, kuidas minu sisemine ärevus kogu aeg kasvas, kuni ma ühel hetkel mõtlesin, aga kuu aja pärast on 15. juuli ja ma olen kindlasti piirite rannas, et see on nüüd täiesti kindel, et üks kõik, mis vahepeal on ja see andis huvitaval kombel väga hea rahulolu tunde. Nüüd on ka võrdluse küsimus. Ära kunagi võrdle, eriti teiste inimestega. Sa võid võrrelda ainult ennast ise endaga, sest võrdlemine ei vii mitte kuhugi. Iga üks on absoluutne erinev. Ja alati, kui me võrdleme, pole olemas asja, milles keegi teine sinust parem ei ole. See on absoluutselt garanteeritud. Ja nüüd on nagu luule viilma lause, millel on ka oma tõde olemas. Anna kõik kõigile andeks. Miks pärast andeks anda? Kas ta on selle ära teeninud? Mitte selle pärast. Andeks antakse ainult ise enda psühika tasakaalu pärast, sest see annab sulle endale sisemise rahulolu. Mitte midagi muud sulle ei anna seda. Teisel inimesel seda vaja ei ole, teisel on kama kaks, mida sa arvad. Ja viimane lause, mis on üks minu lemmiklauseid, mis tegelikult toobki nii-öelda õnne, mida on kõige raskem jälgida, on everything what happens, let it be okay. Ja selle all mõeldakse everything tähendab tõesti absoluutselt kõik. Kaasa arvatud sellega, et sa lepid, et sa ühel hetkel sured, mis tegelikult on ainus kindel asi siin maailmas.
igasuguste probleemide allikas on vastupanu. Meile midagi ei meeldi ja me tahame muuta seda, mis on. Reaalsuses me võime mõnikord midagi natukene seda väänata ka, aga lõpptulemusena tavaliselt see jookseb sinu vastuollu. Et pigem on küsimus selles, et kui sa usaldad maailma, siis asjad töötavad tegelikult sinu enda huvides. Et inimesed arvavad, et maailm ei tööta, aga mina ütleks, et pigem töötab. Ja ma arvan, et see on nüüd see koht, kus ma praegusel hetkel oma hetke ettekande lõpetan.